Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Di sepanjang hari janganlah engkau melakukan sesuatu kecuali perkara yang dapat memberi manfaat bagi akhiratmu, atau sekurang-kurangnya melakukan perkara yang bermanfaat bagi kehidupanmu di dunia ini, yang engkau tidak dapat lari daripadanya, dan engkau berhajat kepada menggunakan manfaat dunia itu untuk mencari pahala akhirat. Bausaha misalnya. Bausaha, bedagang, tulak ka pasar, tulak ka panurihan, tulak ka pahumaan, tulak ka tempat gawian, bagawi di perusahaan misalnya. Amun niatnya mencari nang halal, sagan memberi makani keluarga, itu bepahala nitu. Kada sia-sia kada. Dan pahalanya kada kalah lawan urang nang balantak di masjid bazikir, baca Quran. Karena berapa banyak amal gawian itu secara rupanya dunia, tapi dengan kebagusan niat menjadi amal perbuatan akhirat. Dan apabila engkau tidak mampu melaksanakan kewajibanmu terhadap agamamu ketika engkau bergaul dengan manusia, atau engkau tidak selamat dari membuat maksiat, maka hendaklah engkau beruzlah, yaitu mengasingkan diri dari orang banyak. Jangan tapi banyak begaul, banyaki di rumah. Bila kada kawa menebarkan kebaikan bagi orang banyak, banyaki di rumah aja. Di rumah gin banyak gawian kita. Bila asa pusang ja di rumah kadada kawan, buka Al-Quran, bakawan lawan Allah. Baca salawat sakadudukan lawan Rasulullah. Kita nih di hati, di hati aja hanyar, "Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, wahai tuanku, wahai Rasulullah." Nabi akan menjawab panggilan hati kita itu dengan labbaik. Pun, jar Nabi. Han, kaya apa? Kita narai kada mendangar. Kita nang kada mendangar sahutan Nabi. Kalau kita pusang di rumah, kita mencari kegiatan di luar, duduk di warung, manguya urang, menyambati urang. Satumat narai raminya nitu, bulik ka rumah tambah pusang, tambah mauk, karena salah palariannya. Kalau kita gelisah, baca Quran, baca salawat, tanang hati. Kalau kita bersalawat tuh ada zikirnya, ada menyebut Allah, ada menyebut Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kan ada Allah, ada Muhammad. Mun urang tuh di hatinya ada cinta lawan Rasulullah, ketika nama Nabi disebut Muhammad, Muhammad itu aladzul asma, paling lezat ngaran disebut. Burinjing bulu awak. Muhammad ibni Abdillah, apalagi nang membawaakan tuh suara bagus. Kita mendangar nih nah, burinjing bulu awak. Nah, cagat bulu awak. Karena nang disebut itu adalah aladzul asma, paling lezat ngaran, paling indah ngaran, paling ada kisah lagi. Tapi ini bagi nang marasa mah. Amun urang nang kada marasa, kadada cinta di hati, ada apa-apa ngaran Muhammad disambat. Muhammad, Muhammad dihuhulutinya lagi. Jadi huhulutannya. Tapi amun kita di hati ini diandaki Tuhan, mahabbah lawan Nabi, cinta lawan Nabi, rindu lawan Nabi, mandangar ngaran Muhammad tu cagat bulu awak. Burinjing ja kita. Merinding. Bisa nang banyu mata bisa tapancaran itu. Dan bila kita ni mangganang Nabi sampai banyu mata tapancaran, itu apa? Rasulullah di higa tu. Rasulullah hadir. Rasulullah hadir. Ya nang burinjing nitu. Jangan mencari ketenangan keluar, menambahi dosa. Nambahi dosa narai. Jangan mencari ketenangan lewat curhat lawan makhluk. Ada masalah, handak tanang, dicurhatakan lawan makhluk lewat Facebook, WA, nambahi pusang. Tawaakan urang aja. Caka ka Allah kita baadu. Baadu lawan Allah, baadu lawan Rasulullah. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. Wahai sepaling mulia makhluk, ما لي من ألوذ به, tidak ada urang nang ulun basandar selain pian. سواك, selain pian. Kanapa ja kada ka Allah? Kan sekali lagi kaya itu. Ai Rasulullah tu iya jalannya menuju Allah. Nya kada Rasulullah kada nang handak, Allah Ta'ala nang menegaskan lawan kita, "من يطع الرسول فقد أطاع الله." Siapa taat lawan Rasulku, hakikatnya taat lawan aku, ujar Allah nitu di Quran nitu. Siapa cinta lawan Rasulullah, hakikatnya cinta lawan Allah. Siapa baingkut lawan Rasulullah, hakikatnya baingkut dengan Allah. Kada cagaran tasalah nitu. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به tu nah. Nang di Burdah nitu, amalakan nitu bila ada masalah nang apa haja, baca 80 kali. Bujur-bujur kita, bujur-bujur kita baadu lawan Rasulullah. Nang apakah masalah? Nang di rumah tangga kah? Pasti kena ada solusi, jalan terbaik dari Rasulullah kaina lawan kita. Ada jalannya. Masalah rezeki kah? Masalah anak kah kada pemaasian? Masalah laki kah? Misalnya ada binian, misalnya lakinya kada karuan tampuh. Baadu lawan Rasulullah. Jangan baadu lawan makhluk nih, menambahi pusang. Di rumah gelisah, bawa bejalanan, mahabisakan duit. Mahabisakan duit narai nitu. Kaina habis duit tambah pusang. Masalah nang sebelumnya kada clear, tambah masalah, duit habis. Cah kita baadu lawan Allah, baadu lawan Rasulullah. Kita baisi Allah kalo. Kita baisi Rasulullah, jalannya menuju Allah tu ya Rasulullah. Kan? Tujuannya jelas ka Allah kita baadu, jalannya ada Rasulullah. Kita haja nang kada memanfaatakan ini nah. Kita yakin kalo Allah Ta'ala tu maha kuasa, maha segala-galanya, Dan sidin nang maha kuasa nih, sakalinya urangnya sangat penyayang, sangat pemurah, dan kada cagaran mangaciwakan hamba. Dan ini adalah terlebih baik bagi dirimu. Nyata ai paling baik sudah. Jangan tapi banyak begaul nang cagaran manambahi dosa. Baca dalail kah? Baca Quran kah? Daripada nang mawarung, becatur, badum, tambah bungul. Apa, mana apa? Urang hakun bagantungan batu baterai di talinga nitu. Maka di situlah letak keselamatanmu. Apalagi akhir zaman ini maginnya ai bagus, jangan banyak begaul sudah. Bila handak begaul jua bemasyarakat, cukup di sembahyang berjamaah, di hadir majelis taklim, itu sudah bemasyarakat nitu. Sembahyang berjamaah cukup sudah di kampung. Tu jua kada bemasyarakat, napa? Sidinnya kada mawarung. Disambati kada bemasyarakat, urangnya turun haja sembahyang berjamaah ka langgar, ka masjid nang di kampung situ. Dipadahi kada berjamaah, kada bemasyarakat lah. Urangnya ka majelis ilmu haja kaluar, turun bakumpul urang. Dan apabila was-was selalu datang menarik hatimu untuk mengerjakan perkara-perkara yang tidak diridai Allah, dan apabila was-was selalu datang menarik hatimu untuk mengerjakan perkara-perkara yang tidak diridai Allah Ta'ala ketika engkau beruzlah, maka hendaklah engkau tidur, dan inilah sebaik-baik keadaan. Di rumah tuh kita ada pikiran hati, cak ikam kaluar, rami urang di luar, tuh urang rami mamandir. Sakira ikam bemasyarakat rami pak tuh kisah politik lah, kisah timnas kalah lah, sakit hati, menangis. Daripada umpat kaituan ja guring, bawa guring. Karena sudah menjadi pegangan kita di dalam kehidupan ini, apabila kita tidak mampu mendapat keuntungan dan kemenangan, maka biarlah kita ridha dengan lari di dalam mencari keselamatan. Maka alangkah hinanya orang yang dapat menyelamatkan agamanya dengan menganggurkan dirinya karena tidur adalah saudara mati yang bermakna pengangguran hidup dan mencontohi benda yang jamid yang tidak bergerak. Artinya, bila kada kawa melakukan ibadat, jangan maksiat barang, walaupun dengan tidur. Bawa guring, nyata kada maksiat. Nah, itulah letaknya nang ujar Nabi, naumus shaim ibadah, tidurnya urang puasa tu ibadah. Bagi urang-urang nang bila bangun kada karuan tampuh, kaina bisa membatalkan pahala puasa. Bila inya bangun, balilihat nang kada baik. Bila inya bangun, kena mamandir kejelikan urang. Bila inya bangun, kena bejalanan. Akhirnya pahala puasa hilang. Baik guring di rumah. Niat manyalamatakan agamanya. Kan puasa tu kan bagian dari ajaran agama, rukun Islam kalu tuh. Lalu diselamatakannya dengan guring, guring bepahala. Guring bepahala amun urang nang kaya itu. Walaupun dari segi keuntungan rugi, ruginya napa? Cakanya beibadat, berapa nilai pahala nang inya dapat, berapa nilai kebaikan nang inya bisa peroleh. Tapi daripada inya kada manggawi kebaikan kada kawa jua, cagaran manggawi maksiat, baik guring. Baik guring nitu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada bisikan handak maksiat, kalau ada bisikan handak manggawi dosa, Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, beliau ada mengajarkan satu amalan. Kalau ada bisikan hati handak maksiat lah, kita misalnya di rumah, lalu atau di manakah, tapikir handak maksiat, tapikir handak maksiat. Nah, ujar Imam Al-Qutub Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, ada satu amalan yang bisa menghilangkan bisikan itu, yaitu dengan cara kita memandang ke langit, lalu kita berkata, "Allah," sehabis napas. Tapi lihati langit, Allah, sampai habis, sakali aja Allah tuh, tapi sampai habis napas. Nah, sampai habis napas. Maka dengan berkat nama Allah yang kita sebut sampai sehabis napas kita, masuk ke dalam jiwa kita, bercampur dengan sel-sel tubuh kita, kalimat Allah tadi, itu akan mengikis, menghilangkan was-was syaitan yang membisikkan kepada kita untuk melakukan maksiat dan dosa. Allah. Maapakah? Handak maksiat ini, handak manggawi dosa ini. Tapikir di hati sudah handak manggawi maksiat. Nah, tapi cangangi langit dahulu. Itu kanapa langit dicangangi? Karena langit itu adalah tempat anugerah Allah. Langit itu tempat anugerah Tuhan. Tempat rahmat Tuhan. Bukan Allah di langit, kada. Bukan Allah di langit lalu dicangangi. Kada. Kita memandang langit karena langit itu adalah tempat anugerah Tuhan, tempat rahmat Tuhan. Nah, kita memandang ke langit itu sambil mengucap Allah sehabis napas kita. Insya Allah, seiring dengan habisnya napas kita menyebut Allah, bisikan dari syaitan nang masuk ke hati kita, nang masuk ke jiwa kita untuk melakukan maksiat, insya Allah sirna, insya Allah hilang. Kemudian adab-adab mempersiapkan diri untuk sembahyang. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.